Isi enada odi tukisambisha dunia yote muzima. Hakuna mwenye tunasema mudunia natenda mema ama kukuchinyiko nafanya. Tukiingia kuongozi ni zero. Tukiingia kuopirasyo hakuna kitu. Maki tukiingia kumakazi yote watu wako nafanya mudunia hakuna kitu pale. Maombi ni ya kunyanganya wenzao wapate vitu, maisha mazuri, wengine wakuwe maskini. Umezaliwa una kitu, umekuwa na vitu, umevitosha wapi? Maki tukiingia na kuelimu yote hakuna kitu. Nyinyi tunawaletea ubadilisho wa dunia. Ni ubadilisho wa dunia juu itumike, inaomba dunia yote mzima iachilie wenyewe wako navyo. Kusiku mtu kukua na kwake na vyake ili tubajengee dunia. Mukituelewa shida za dunia haziko. Kutokuelewa juu hamufikirie, munafikiria Mungu njoo vyote siwe vitu gani na vitu gani, ile njoo itatuma shida zinaendelea.